Hallelujah, Pathen kathangvah e. Ahi chu tunia hi, inampi uva hi, Pathen lunghanna adeu ja tan, hia hi, Pakai Pathen in jan hi, khatvei ni cha karon a hi, Pakai Pathen in eihoupi ahi. Kuki nampi chunga Pathen lunghanna adeu ja ahitai, ti hi Pathen in eihoupin. Ahile kei jong kati ahi. Hia hi seilou ding kati le, Pathen in eipeh a sei dinga hi thupi a hi ken jong. Tunia hi Pakai mina kahin sei hintin. Hiti jeh hin tua hi inampi uva ibola, Meitei milong Tangkhul hon hibang sa ibol uva Kuki chate chat theilou hitauvam. Imacha cha ibol theilou tam hiti hi tunia hi hiche hi Pathen lunghanna adeu ahitan ahi. Ibola Pathen Kuki nampi chunga Pathen lunghanna adeu ja hitam iti le, khatvei jong kasei tan ahi. Hia hi, Kuki nampi hi, Kuki te hi Manasseh ahiuvin. Manasseh te chu sapten Kuki ati ahin. Kuki te hi Manasseh ahin. Tua hi Pakai Pathen in ihung vil u ahitai. Ihung vil u ahi phat na hi, ijat inam u hitai Pathen in aphalchem nom ahitan. Hiti a ja thupi pen a hi, Pakai Pathen in 11 kum a hi nam thulhun sei dinga, Kuki te Manasseh hi tia nam thulhun sei dinga ahin sol a. Hilang chu sei jong kasei sa tan, hasei taponge. 11 kum a kisei ahin, 12 kum a hi Kuki nampi chunga chamna ahung umin. Kuki nampi chunga 12 kum a kisei jou ahin, Kuki nampi chunga chamna ahung umin. NSCN ho 93 laiya, gal laiya kipansa, in chen lou chen jouse manga, chapang hon jong lekha sim theilou. Hi kum sot tah chu hitia chu lekha sim theilou a, in chen lou chen chavai ahin. Tua la chamna ahung um phat na chu va chu chapa lekha sim thei a, in chen lou chen kisim uva. Hichan a chu hung chal ahitan ahi. Hiti jeh chun, hichea kipansa hi Kuki nampi chunga Pakai avaihom tan, Pakai acheng tan ahi. Ahile, nam thulhun kasei atahsan na sanga chun phai a, Kuki Inpi pan jong ahin sangin. Ahile, Lamka langa kahung le lhakit in ahile, PSC in jong asangin. Agom a sei ding chun, PSC in jong kathusei Manasseh thu kasei lhonin. PSC jong avaihopna che thusei jouse chen. Hia chu Kuki Inpi thang thusei jong avaihop songin, anatoh achalin, imacha nohphah nam le achal lhatan ahi. Atuti le abanin Thanghosei hung thi thi ahi, Thanghosei hung thi phat na hi, Kuki Inpi dinga Khaimang Chongloi alhen doh uva hin, kei jong B Ebenezer Thinsonna ahin, a PS in akouvin. Ken jong phat kichai hin, ama koma phatah in kaseipeh na le, Kuki Inpi Khaimang hin alapon. Alah lou jeh hin, nalah lou na thu chih lou ding, Pathen naman lou ding kati, alah lou jeh hin, Khaimang ho aphat chunga chu, atam chunga chu imacha boldoh lou ahi. Atam hung kichai kit le, ajangkho chang le, no ken, ajangkho sai koma kati ke kaloipa chu kasei lhonin. Anom kit pon ahi, katahsan nai kalah le, kaloi eipeh ma nata, ana tapon. Alah lou jeh in, atam sung uva imacha boldoh tapoi. Aboldoh lou vangin, tukum a chu, thingnoi mi Pawal a hung lengdoh kit ahi. Ahung lengdoh kit le, tukum kumbul a chu na antoh pan kit u ahi. Na antoh pan kit u le Pathen lunghanna hung kipan ahitai. Litan, Mongkot Chepu, an kam uva, kholanga hi, na, Tangkhul hon, ajat jat na in neng bol uva, ajat jat na bol uva, Kuki ten la imacha lep thei lou, imacha la khel thei lou. Aban aban na, boina an sem u ahi, chu Pathen lunghanna hung kibe ahitan ahi. Pathen lunghanna hung kibe, hung kibe ahin, mun tamtah, in tamtah hal akit in, ahile, Pathen lunghanna kibe, kibe kit na eimi hon, imacha alon e thei poi. Khatvei seh le kikaptona, kipohsuhna chu nahile, iti jou maimai nauvin ahi. Ahivangin amaho hi lungthim aching kit in, kikaptona, kipohsuhna chu amahon abol behseh kit pon. By chance kilah uva, ajat ajat a ite ibol uva chu vai tamtah a abol uva ahitai. Tamtah ahin bol jeh uva hi, eimite jong genthei hesohna tamtah ithoh tauvin. Boina tamtah ithoh tauvin, gentheina sangtah ithoh tauvin. Lelai le thu thei pouvin ahi. Hia tu khatvei in, Pakai Pathen hetsah jal in, Pakai Pathen thupeh jal in, Kuki Inpi hon. Nangho nakidei jan diu ham, KNO, UPF hon, nangahsah diu ham ti hi, houlim kana sei kit in. Ahivangin, nampi ho, KSO ho, Kuki Inpi hon lang, UPF hon lang, angahsah chom pon. Ajang khosai mama ahin pensah phatechan, asudel kit uvin, ahin pensah kit ta hi Pathen lunghang diu ahitan ahi. Pathen lunghang hung diu ta hi, itham thei lou beh uva, Cobra sepai ho ahin sollut kit uva ta hi. Agam tina, mun tina hi, khutilhang a khu operation ahin bol uva, numei pasal nailou va, mat di jong ahin bol ahitai. Hiti Pathen lunghang diu ahitai, kanam mite ho. Kuki nam mite ilunglhai jeh uva ta hi Pathen lunghang ding ahi. Ijeh inem itile Pathen lunghang ibola ding ham. Date 4 lha 5, 2003 a Kuki le Meitei ikiboi chung hin, ikiboi niu, jan hin, date 3 ni, nilhah, jan a hin. Tiang, tao dinga, taona kakiman, kalup le, Pakai Pathen in. Kuki nampi ding taona ni tin ahile, kei jong kakithou, Kuki nampi chu gal houlhung ding tame, ti hi kakithou in taona kamang in. Jan tun vei thum kamang in. Vei thum jou tun nom in ka imon. Jingkah kakithou kit, tilum don nge tai kakithou ro. Kati donna phunga chu tilum kakiso don dinga hi kamu to kasu to kigot le. Kamin hi ahung vah jap kit in. Kamin ahung vah jap kit in ahile kei jong kavet le. Lampam, Pagadut lampam a hin kani dingin. Lampi chu kikho jang kei kavetna kahile, kholom pia khon, bus khat lentah khat khong jen jun ahung lhei in. Ahung lhei, ahung lhei kavetna kahile, bus mai a chun. Banner khat kitai, banner chu kavet le, Kuki Manasseh tina kisun in ahi. Hei ha, Kuki Manasseh, bus hita hila kati le. Kasei jouvin kakoma. Kakom ahin ahin nga kit uvin. Kot na hung kit uvin. Hung kal doh no tang ti kit na le. Asunga ho chu hung kal doh no ti le kot na hung jia kei kasung la in. Kadin, driver pa nung lai ta ho kadin. Chomcha khat na lhei le, ahung kinga tan ahi. Hei, akhopa mi lhung tauve, ti vang kinga in. A driver pa chu, kholanga, driver akumna langa kum lha louva. Mipi langa ahung kile hi in. Ahung kile hi in ahung in ahile kakoma ding kavet le Pakai Jesu ahitai. Pakai Jesu in kei jong kavet le kalung among in ahi. Hia chu mipi ho chu ave in. Bus sunga mipi ho chu ave in. Iti tuni chan geiya Manasseh tahsan lou jam nalai ham. Hichun lo chang atin ahi. Asei jou chu kot na hung uvin. Kakum lha uvin. Pakai ahung kum lhan. Pama chun chomkhat kading khom anin. Pama chun chomkhat kading khom anin. Manasseh chu hichun lo chang ati jouva chu kakum lha hon le. Pakai toh chomkhat kading khom cha chu insunga kading pet ahi kit in. Kakingaito a kahile. Pang kakipah in. Kalhai jong among in, ahivanga hi, Kuki Manasseh bus chu hiche ni a chu ahin tollut ahitai. Ajeh chu Kuki Manasseh bus kiti le, masangin mihon asei in. Nagaland bus ahung lhung in. Mizoram te bus ahung lhung in, Kuki te bus iti ahung lhung nam ti chu kagel doh ahi. Pakai Pathen in Kuki Manasseh bus ahin tollut ahitai. Hia hi tua hi Kuki te Manasseh chate vela, Manasseh chate lenggam tundoh pi dinga. Pakai Pathen amatah in tua hi bus ahin tollut ahitan. Tua hi Pathen in Manasseh ahin vil a, Manasseh chate chunga Pakai hung tou ahitai. Hijeh a hi ken jong chintah kasei ahi, ka nam mite ho. Nampi lamkai ho ibola kijen thei lou ham? Tua hi hichu vaihom hi Pakai ahitan ahi. Pakai ahitan, hia hi, Thanghusei jong aphat laiya chu kum ijat apoh ham? Term ni apoh ahi, term thum apoh ham vang kahechet poi. Ama khanga chun nophah nam lou hile phatechan apoh lhan. Ama hung dammo phat in, abana ajang khongsa e, Kuki Inpi, Khaimang Chongloi in, nam thu kapeh la la lou jin Pathen mang tapoi. Abana ajang khongsa in lhengdoh kit uvin kapeh kit la la tapoi. Ala lou jeh a ajang khongsa ho jong hi Pathen in, nam thu na la lou jeh a Pathen in ajang khongsa ho Kuki Inpi aman lou ahi. Aman lou ahi jeh a hi, tua hi amang lou na sasa, ahin tha posa kit jeh uva Litan boina langa chu, Pathen lunghanna kipe a. Tua hi, Pathen in ajang khongsa ho khat na, chamnam ponte ti jeh a hi kahin sei kit in ahile. Nampi hon aposa kit ahitai, Pathen lunghanna kipe ahitai. Ipi sei diu ham, ilou chalou le, inam pumpi a manthahna hung lhung ahitai. Hijeh a hi, Kuki Inpi ho hin, KSO ho hin, chukit le Kuki Zo nampi lamkai, KNO ho, UPF hi, kati poi, nampi sunga lamkai, thalchoi ho jouse, lamkai jouse, tuna ikihet diu ahitai. Kukite chunga hi Pakai Pathen vaihom ahitai, hijeh a hi, eiho kivaihom ding Pathen dom lou ahitai. Tuna kipansa, ajang khongsa ho, Kuki Inpi ho jong hi, nangah diu ahitai. Chukit jongle KNO ho adang dang hon jong ipi ngaito ding ham? Inam uva hi Pakai Pathen vaihom ahitai. Vaihom ahitai ti hi phaten tahsan uvin lang tahi, inam uva idamna diuva hi, tunia hi inam uva Pathen lunghanna diu ahitai. Jonah bung 1 chang 12 khu sim uvin. Jonah bung 1 chang 12 a khun ipi itim tile, Jonah hi Pakai Pathen in, chin, Jonah, Nineveh khopi a louhel lhang sam che tan ati ahi. Jonah jong chu Nineveh khopi mite chunga lunglhai lou ahi jeh a hi, touche ding chun nom louva Tarsis langa jam ahi. Meikong a tou a jam ahin, ajam jeh a chu Pakai Pathen in huipi, twipi ahung kinong in, huipi nasatah ahung nung in, Jonah touna kong chu akilep bou ding aumtai. Ahile meikong sunga natong lamkai ho le chalei hon, Hei, nangho hi sona dinga ipi kalo diu hitam? Ipi ti hitam, kikhon nau na Pathen tam nau, tam nau ti hi, asunga lamkai ho chu alung lau, alungling lauvin, ape ja tauvin ahi. Chuphat hin, Jonah in jong akhen in ahi. Kei hi neiman uvin nang nilhah lha leu chan, kong hi, ti hi, kong le ti hi thip tante ati le. Hia chu kei hi Pathen anga kitah tah, Pathen toh kihou, Pathen anga kitah tah, Pathen lunglhaina bol lou kahin. Tua hi Pathen kajamsan jeh a ti ahi, kei neiman ti la nilhah lut lou le phatante ti nai le. Akhut na kenga man lou ti la le lha ve nai le, Jonah chu. Ti noi langa chu ngapi in ani vel in, ngapi in ani kivel in. Hia chu kong chu athip tan ahi. Mipi chu akhinso tan ahi. Hiti banga hi inam uva hitai Pathen lunghanna diu ahitan ahi. Pathen lunghanna hung diu jeh a nampi chunga hi boina thimpi jing ahitai. Koiman ima seithei lou ahitai, kanam mite Pathen gel uvin. Kukite hi Pathen nam mite Manasseh ahiuve. Manasseh nam mite, Israel chate, Manasseh chate chu i Pau Pathen bou lamkai diu ahi. Tunia hi eiho Kuki Inpi kilamkai ding le thingnoi thingchung le lamkai dinga Pathen ilheng tapouvin ahi. Hiche kasei nanop lou le, nachung uva bana hi thina le setna lhung ding ahitai. Pakai mina kasei ahi, kanam mite ho, lamkai ho, Pathen kichih thei ute, kigel ute. Ipu ipate, Manasseh chate tia hin, hilang chu sei lang sa uvin tin, Manasseh chate hiuvin. Tua hi Pakai Pathen in Zalen gam sunga puilut dinga hi Pakai Pathen chunga vaihom ahitai. Inam uva dingin lunggim tapou te, lungnang tapou hite. Eiho le eiho, kilamkai a zalen gam tu imu jou lou diu ahi. Tua hi ipau hiti chan hi, nangho natoh e tua hi ipau Pathen, leinam uva lamkai tai. Hia hi, 2003 a, thulhun Basen toh la kipan sa, inam u vaipo hi, Pakai Pathen ahitai. Ka nam mi toh che hi, tunia Pakai mina kasei ahi. Kuki Inpi ho, apo teitei kijat tai, Pathen lunghan a diu ahitan ahi. Pathen lunghan a diu vanga hi, Jonah in, kei hi ahi e, nisep la nati la, nilhah la chu thi tante ti vang ta hi. Kuki Inpi ho jong, avaipo ngat uhen lang. Thingnoi lamkai ho jong, nampi sunga. Nam lamkai le galsat ahile gal phaten kisat hon tin, galmite phaten kihon tin, nampi sunga vaihomna toh ding hi Pakai Pathen tua hi, inam uva koi a koi ham atile, nam thulhun sanga chun, UKC le KMC hi Pathen aphom a ta hi Pathen akoi hi. Inam uva vaihom dinga hi UKC le KMC ta hi Pakai Pathen atun ahi. Noise pou hite, vetda pou hite. Tunia hi nam thulhun sanga Pathen lhagao umna chu tunia UKC le KMC ahi. Hiti jeh, hiti va hin, tunia hi KNO ho, UPF adang dang ho jong. Ipi pi jongle nangho hung vaihom tau tin amaho kho sunga lelut poupou ve. Chutile inampiu gal hi hung thip ding ahitai. Pathen lunghanna hi hung thip ding ahitai. Hia chu amaho jong athem mong mong e kati poi, apha mong mong kati poi. Pathen in mi agilhen mi ho chun apoh phat le amitmo jong ahil in. Pakai Pathen akom u, Pakai Pathen in akilhonpi in ahi. Tunia Kuki nampi chunga vaihom dinga hi Pakai Pathen in, UKC le KMC hiche Pakai Pathen atun ahi. Hia hi ka nampi lamkai te ho, nampi sunga lamkai dinga hi Pathen in, eiho tahsa mihing ho, Pathen lhagao chenna lou, Pathen lhen lou chu ipoh thei lou diu ahitai. Kuki Inpi jong Pathen lhenna ahipoi, adang dang Pathen lhenna ahipoi. Tunia hiche kasei nangai louva, nangah louva, nahile, tua hi ichung uva hi, thina manna hung lhung ding ahi. Tua jong hiche gal a che pai a le, Kuki te nasatah a mi jouse inuisat uva ahitai. Tangkhul ho inuisat uva ahitai, Meitei ho, Milong ho inuisat uva ahitai. Tua hi Kuki ten adu jo neh diu ahitai. Tia tua hi namdang ho hi kipah thalou ahitai. Hijeh chun ka nam mite ho, Pathen in nam thulhun sei dinga, Pathen toh ikah uva dia thusei dinga ilhenna ahi a hi ken jong, ka kitna ahi a kasei ahi. Hiti jeh tua kipan sa, Kuki nampi chunga Pathen lunghanna diu ja pa hi, eihon jong phaten, Pathen in akoi bangin, nampi sunga vaihom ding chu Pakai Pathen in, UKC le KMC, hiteni hi akoi hen, hia hi, nampi lamkai jouse amani hi nganseu ti hi leu hen. Akase chu inam uva hi, igal u hung thip intin, Pakai Pathen ama dei banga hi in kipui diu ahitai. Inam u damna dinga hi, tunia Kuki te mana seuvin, ipau Pathen ipui diu ahitai. Eiho kilamkai uva hi, ju ti chai mo le, ima cha chai mo lou diu ahi. Tua hi Pakai Pathen in, Kuki Manasseh chate ho hi, ipu ipa gam u, Kuki country gam a puilut dinga, Pakai Pathen natoh ahi. Hallelujah, Pathen kathangvah nahi. Tunia hi lamkai ipa, ilengpau, ipakai u, tunia inampi sunga vaihom ahitan. Hijeh hin Kuki nam mite kipah thanom ute. Eihon Kuki kitiu le, neocha khat ikilah u ahi, tua hi Kuki Manasseh kiti le, Kolgam sunga cheng jouse khu Manasseh ahi. North East a cheng jouse Manasseh ahi, Manasseh hilou Tangkhul ho sese ahi. Bangladesh a cheng ho Manasseh ahi. Kuki Manasseh tua hi Pathen in, hiche chu jouse ahin gop ding, Manasseh lenggam ahin tundoh ding ahi. Ipu ipa lenggam sanga lino ahin tundoh ding hi Pathen lungtup, Pathen lunggon ahi. Tu leiset kichai kona hi Pakai Pathen anam mite ahin kihol ahitai. Anam miten kisei tuma Kukite hi state changa joulou hijongle hen. Manasseh sunga songthu cha, a upa pen u songthu chilhah ahiuvin ahi. Songthu chilhah ahiuvin, songthu, songja, songkip. Jahong kiti amin. Hiche jouse chule ta Manasseh jouse ahi. Tua hi Pathen Manasseh jouse ahin tup ding. Kolgam, Phaigam, Bangladesh hi tua hi Pathen Manasseh lenggam ahin tundoh ding hi. Ichan geiya kipah um hilou ham? Eiho bol a eiho toh a, lhing ding le lhung ding ahipoi ka nam mite ho. Ichung thu Pakai Pathen khut a pedoh taute. Pakai Pathen khut a pedoh u ti, UPF ahin, KNO ahin, KSO ho ahin, inam uva lamkai jouse, ibonchauvin kilungto tah in, tua pensa, Kuki Inpi a vaihom talouvin, ana bonchauvin, tua Kuki, UPF, UKC ahin, KMC ahin. Hiche chunga hin, nampin phatechan ngam u nang, thu le lou se ngam u nang hileu te, nangho dinga hi olna, nampi dia olna, damna hi ding ahin. Hiche nan bol lou va le tua hi, igal te hung diu ja, hung kho te, jou phat le. Adih dih in tha kit ding u, nampi lamkai koima nadip lou diu ahitai. Hia hi nampi jouse chunga mengthah a kana lhung ding ahin. Hiche kavet le kangai ngam pon ahi, ka nam mi toh tuna Pakai Pathen seina tia la kasei ahin. Hiche kaseina ngailou le, ajou phat le. Pathen lunghanna, Kuki Inpi ho ahin, nam lamkai jouse, vaihom jouse chunga, thi le mengthahna hung lhung ding. Thi mengthahna hung lhung ding, nampi chaka le agilna hung lhung ding, tiu phat le, Pakai Pathen lenggam chu atundoh thouthou ding ahi. Hia hi Pakai Pathen tunia hi kavet le, sei ding a eipeh jeh ahi, khatvei ni jingkah katalon pana, hiche thu eipeh jeh ahi, kasei lou le kei chunga mona ahi tia hiche thu hi, inampi uva Pakai Pathen avaihom tai. Pakai Pathen vaihom ahi phat na, eiho vaihom ngai talou va, ama vaihom joh ahi, phaten kingam leu hen, nampi damna, Jonah tia lelhau le, huilpi tuipi kiti ma, mipi kihinso banga, tuna jong hi nampi cha Pathen lunghanna pa hi, hitin bol leu hen. Nampi damna le onna, eiho dinga galjona Pathen lunglhaina ahi ti chu. Iseina jouse uva iPau Pathen phatthei bohpi tauhen, kakipah e.